Шамтулан пи, Туркутулан пи, Аджаран пи, Ярубаски, Карачи, Черкесскин, Тапсныха, Иханхуз, Абазакуи, Жавета, Ацвара, а репатриация за Хунткарат, Хейла, Кача, Изырги, Геха, Агурги, Жабжирар, Парц. Хаби, Хайфер, Зазгубрёб, Жавета, Ацвара, Авадака, Хунткара, Ахзела, Арцепхака, Шлаби, Агуэй. خلبس جبو بس يحيط حين تكرر خارج قد زنح جنج وان خارتن زرطل زيبنر شو حيط نس جارت زشاقو وبرياني زبيتي حين تكرر يرقلو زوادك وغن إريونام لو حابخيق يرمخن ان خارت ديقو ايجرت حجنج واي شرط خواتو انا يسيم يبقزت فتبسرال حجنج وار خال يالرخون ازيونالران يقز اوادك و جايوك حجنج وار تاعت وراكواش ترنخص ان خرا يالغويد غلربش ريون مجارة كتن проект сметът Оскуй на Рукрушена, Жая Миленха, а смета Айтача Кургулара, Айтанагдзион. Майя Зоа Халагид, Фумезерлый Гахцит. А вот такой арцепхак возвратаз Хдинджуарен, Харса Чуцкурышха и ней. Сава Шачби, Нина Джинджал, Пхай Ирзалхан, Хвадак Змоу Анхарта. Авадаква юны матала и куршоп, ирюйнагулу парх шашагаква, ахуга царсаква и невейт адзирпхай адзирпшашей. Ажакала авада шаардна униюналан анхарада усумадзам. Очень нравится, спасибо большое всем, кто нам выделил. Мы очень ждали. Вас сколько? У нас трое детей. Вообще у нас в общем пятеро детей общих. Ну вот мы рады. Просто слов нет. Рада тезбе гопьялани лаби уважаем. Талат рукутулы цаникул. Ахадарай роуз хвадок змон харта шейгур гэшал здыруам. Саны лыхту плали, сабы лыхту умит. Ижло бэп? Сабы ижло тезбе. Уль тацубал? Сара таца уже торгутула яу. Ари вода чесе шоуз бгопхома? Ай, дарес гопхот. مجارة كتن حجينج وعيرويت وادك زمو انخارتك وبشبي ويبزمو بشبي خوادك زمو بشبي زبساد جل خيخن وحجينج وانخارت لاريكور شرز احمد كارت برغراما ياتزخويت حابخيقا جي يارلسنم چبجيك جام شرقنات قلرب شريون دران دحابلن دشا بجتا شرق اوادا جتسكورر تويت دور اينا بشبا الكسا وخا ابس وجيلي خوابشرا